Way ko honno inantelan, parce que ko Ohio mi woni, min wi Ohio ɗo, like, honno inantelan, mi yehi New York, ɓa mi yehi New York, gon, hay si tawi ɗa mari avocat, honɗum tigi de, ni, ni, sa yehi goo, goo taw, présentagol, hara ko dernier rendez-vous ma on, ɓe innete sa yaha naɓora e valise ma on. Non ko goo taw. Ɓa mi hoyti, mi jooɗi, avocat jo on no jooɗi, lan jooɗi, jaka Ayson no jooɗi dari ka yaasi. Parce que ko men 35 personnes ɓe nattidi ɗo. Men fulɓe 10, kañum e ko hedditi kon fof ko Sénégalais fayda. Est-ce que ɗa faamude? Mi hoyti mi présenti ka avocat jo on, men fuɗɗi yewtugol, mi expliquani mo, fuɗɗi mo convaincugol tun, hay o lannintinaaki yewtere hannde, mi anndaa si tawi ko haaldigal ma autre chose. Jaka Ayson no ley, jaka Ayson immi direct naati, ɓe ari direct, ɓe meloti, ɓe mbi ko ɓe tawi ton, ɓe meloti fof. Ɓe lanndi ɓe meni ko waawi fiyon ɓe melotude men, meɗen mari avocat o, kamɓe haaju maɓɓe alaa e ɗum. Ɓe signini men ɗo kaydiiji, ɓe inni, ok, jooni document ji amen ɗin fof, yo men waɗu ka juuɗe maɓɓe ɗo. Waji. Mi lanndi ɓe ɗum ɗo, so tawi ko ko ɓe immina, ɓe inni ta ɗum ta men concerne. Mi nodduno e kotan, min yo ɓe yewtudu kotan, ɓe inni wo ɓe alaa jaɓude téléphone o. Direct ka aéroport ɓe déposi men. Ɓe déposi men ka aéroport direct, ɓe meloti men kadi. Menen yewɓe ɓen fof jugement on, ɓe meloti men, men fof, de A à Z. Ɓa men woyti, après ɓe inni men, ok, jooni, yo men jonnu ɓe téléphone ji amen ɗin. Ɓe inni téléphone ji amen ɗin, men wata ɓe jonnugo, parce que ko ɗo men humpondirta e famille amen. Ɓe inni ko ma men jonna ɓe téléphone ji amen ɗin. Min ni non, non, min téléphone, min, si mi hoyti Lagine ton, ko ma mi nodda famille am, mi humpita ɓe. A faami? Mi hoyti, like, honno, parce que mi hoyti ɗo tun, weetide ñande juula, quoi. A faami? Donc, on no nantela, hedditi ɓen fof de A à Z, de A à Z. Ni, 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 ni. Hay o, woɓɓe no publie ɗo, ɗe balɗe ɗo, goɗɗo natta ɗo kadi. Ni, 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 marɗa avocat, sa fala ara, a marɗa avocat, ala avocat, ni, ni, sa yehi ka avocat jo ma on, a jooɗike, ara Ayson no ley taw déjà. Ok. Ane kay, mi anndaa si tawi ɓe haldudan ma autre chose, mais ara Ayson no ley. Parce que min ko ɓe artiri oti ɗo, billahi pijani fop no Amérique to, pijani fop de A à Z no Amérique to. Hay téléphone an on ɓe ƴettuno. Ko ɓa mi hoyti Lagine ɗo, ɓa Allah waɗi iCloud an on lan hunji, mi hendi téléphone ngo, mi waɗi pijani ɗi fop ɗi arti ka téléphone an nga. Mais pijani hay téléphone fof, so ɓe artirde ma ɗo fof ɓe jadday. Woni bonnuɗa, woni a bonna, so ɓe artirde ma piiji ma ɗi fof ɓe jadday. Bon, ɓay ɓe nangi on, ɓay ɓe nangi on ka court. Ko honto ɓe naɓi on direct? Ɓe nangi on ɗon tun, ko honto ɓe naɓi on taw? Ɓe nangi men tun taw, Ayson, hari ɓe addoyi otooje quoi. Hari ɓe mooɓino woɓɓe, ɓee ɗo no ka otooje mum. Mi anndaa, mi no avocat jo an no teksa ɗon. Mi tun mo réponda ɗon, Ayson ƴawi dow direct. Ɓe ƴawi tun, ɓe landi lan, ɓe ni ko no minnete, min ni ko Mamadou minnete. Après ɓe ni o yo mi aru. Mi ari, ɓe waɗi melo ton, ɓe di yo mi accu hakke. Min ni ko no ɓe melo tan, tala mi wujjaaɓe, mi bonnaaɓe, hay huunde fus mi waɗaaɓe. Min o, yo ɓe habbo, yo mi habbo tun, haa min jippo ley. Mi jippi ley, ɓe hokki men ka otooje direct. Ɓaa ɓe hokki men ka otooje. Après, mi anndaa ko hombo ɓe yewtidi ɗon, ɓe naɓi men direct ka aéroport. Destination direct ka aéroport. Na hay nokku ɓe naɓata ma, ka aéroport direct ɓe naɓata. Abi, ko ɗum ko New York, ɓay ɓe itti on ɗon ko JFK ɓe naɓi on. New York. New York tigi. New York, ɓay ɓe nangi men. Ɓay ɓe nangi on ka court, ko JFK direct ɓe naɓi on. Direct, tawi ɓe jogiti otooji maɓɓe ɗen. Direct, ɓe jatti téléphone, hay gooto e amen jippodaali ɗo e téléphone. Téléphone ji amen ɗin fof ɗi jattano. Ɗe fof. Ok, ɓe jonnuno ma kaydi ko signa? Ɓe jonno lan kaydiiri, ɓe no mi si mi hari lan huli, oti min mi alaa signude. Ɓe ni si mi signaali mi wona e problème. Min ni, ah, problème alaa, mi signi ɗo. Ɓe ƴetti kaydiiji ɗi ɓe jogiti. Ɓe ni, ok, jooni eɓe njahu ka otooje. Parce que avant tout d'abord, so ɓe naadude ma ka otooje, ko ɗon ɓe nata ya signu taw. Like, mi signi ɗon, ɓe ni, ok, mi ƴawu ka oto, mi ƴawi. Ɓe ni yo kala kaydi, parce que adi la yaadude e kaydi immigration, ko wari ko dañande on no dernier rendez-vous an on direct. Ɓe ni yo mi signi, mi jonni ɓe kaydi jani fof, ɓe ni yo mi jonni ɓe téléphone an on. Mi jonni ɓe téléphone an on, ɓe ni yo mi ƴawu, ɓe meloti oti. Konto ɓe itti meloti ɗen ka aéroport BCA ɗo ɓe itti. Abbi, ko vol on bo ɓe nattirma? Ɓe nattiri on? Oti, ɗum ɗo oti waɗa, parce que ari oti hakkille oti jooɗaani moƴƴa moƴƴa, oti waɗa calcul ɗo ɗum ɗo. Ko honde tuma, ɗum oti e fonde. Ko honde tuma hewtuɗaa Guinée, ɓe nattuma Guinée? Way, on ne nantela, ko dimanche passé mi hoyti ɗo. Dimanche passé mi hoyti ɗo. Exactly. Dimanche passé mi hoyti ɗo. Wow. Tawi noon ko individuel ma hearing ma yawnoɗaa? Ouais, dernier rendez-vous on net mi yowno, parce que ko deññande on ɗon dernier rendez-vous. Ok. Ɓay ɓe nangiima, ɓay ICE nangiima, avocat jo ma on no jooɗi. Ko ɗum avocat jo ma on ɗum anni? Ko ɗum? Avocat jo, minuma, hiɓe woni complot, na autre chose. Ni, avocat ɓe no woni complot, ni, mi anndaa si tawi on no nantela, si tawi ɓe haaldida ma o. Parce que min tun avocat jo no teksa ɗo woɓɓe, ko ɗon direct ICE ƴawi. No teksiri ɓe, ICE on ƴawi direct, ICE on ɓa ƴawi, après ICE on lanndi lan ɓe ni wa kono mi nete, ko ɗum addi lan ɗo. Min ɓe, maru ko dernier ɗum a wonni, après ɓe ni no, kamɓe ɓe a jaakay ɗum, kamɓe ko programme ɓe jokki. Ɗum no wayi ko programme ɓe jokki, ɗum le ko ran, ɗum a won mi ari waggol ɗo. Ɓe no kamɓe, min avocat jo himo jooɗi ɗo, noddi ko tan, avocat jo ini alaa yewtude hay gooto tan ko annda. O kanko ko waawi ko présentugol like so tawi noon ɓe jaɓaali kanko haaju makko. Ɗum le ko texte tun ko ɗon direct ɓe ƴawi. Parce que hay goreejo an ngo ko mi e makko yaaduno kan kadi ko deññande ko avocat jo sen men jogitino. Ko deññande on avocat jo ɗon direct on ko kanko haaju makko alaa e ɗum. Ko njelo ɓe, haaju ma alaa e ɗum. Ko njelo ɓe nangi nden ñande ka court ɗon? Ɓe, onon nantela, en tout cas, men 47 personnes ɗo wonno, like, on ina, parce que ko otooje tati no wonno e mum. Hari men ɓe nangino woɓɓe goo kadi, Sénégal en ɓe goo, mais fayda ko men 10 wonno fulɓe ko menen hoy judduno Lagine ɗo. Exactement, ko ɓe ɗon mi anndi, mais ko hedditi kon fof ko Sénégal en. Ok. Ɓe ɗon, mi anndaa ko on ɗon. Ɓay on bougie, ɓay mon bougie de New York, ko direct Conakry, ka ɓe yawno nokku goo taw, si ɓe naɓi on Conakry? Direct, mino ma grand, ka aéroport direct, na autre chose, ba goɗɗum goo direct, ɓe nattirno oti. Non, non, mi faala anndude, ɓay vol on iwi ɗo, so yawno Sénégal taw, so yehi Guinée, ka ko diini Guinée direct o yehi? Ko Maroc direct o arti. Ok, ko Air Maroc ɓe nattiri mo, ok. Yeah, exactly, ko Air Maroc. O Maroc ɗo waɗɗon escale. Yeah, exactly. Air Maroc ɗon on change no vol, ka ko same vol on kadi natti on Guinée? Same vol on, ɓa mi woytito on no nantela, like, ɓe change no vol. Ko vol non he, o mo ɓe change ani men ko ɗon natti men quoi. Ɓa mi woyti non ka aéroport Bercy, ko ɗon ɓe annda ko no ɓe gettiri, hari jaka. Ɓe ɗum a melotji ɗin, parce que ko ton ɓe itti melotji amen ɗin fof. Min jippi ka aéroport, ɓe itti melotji amen ɗin fof. Parce que ko min 10 personnes fulɓe, ko Sénégalais on non, ɗum ɗon mi annda ko on to ɓe ɗon ɓe naɓirnooɓe. Mais menen ngal oto ko ɓe wonno oto ICE on, like, ko menen hedditi ɓen ton, ko fulɓe tun wonno nder ton. Ko menen kadi fof yowno présentagol de ñande ka jugement amen. De ñande men fof fulɓe. Bon, ko vendredi wonno ñaawoore mon nden, ka ko samedi? Way ko samedi, samedi. Samedi wonno ñaawoore amen nden. Samedi, ɓe nangi on ɗon ko direct ka aéroport, ka aéroport Air Maroc, direct? Direct ka aéroport grand. Ɓe woyti ka aéroport direct, parce que ɓe nangu men tun, ɓe meloti ɓe fof, ɓe waɗi Bro, man, damn, bro. So no kala ka live amen ɗo, ɗa winda ɗo chaque fois mawɗo, man. Bro, meɗen ka live ni mawɗo, man. We miss you, bro. Meɗen ka live ni, bro. Honto e Conakry wonɗa ni, ni, bro? Honto e Conakry wonɗa? A sonfoni, mais est-ce que ça va? Est-ce que moral on, ça va? Eh, grand, ça ne va pas bien. Ok. Oti, la, gore to jango mi noddi ma oɗo kanko yaari Fuuta koy. Ɗo kanko Conakry ɗo wata wonde ɗo. Wo fi on. Parce que, grand. Exact. Jooni an dépense o, parce que min, financement o, no 15 000 dollars, exactly. Ko ɗan dépense no ɗitta. Ɓaa ko ɗan anndi mi artiraama ɗo wulli, parce que kanko waɗay va-et-vient ɗo, o aray ɗo chaque fois o wota. Ɓaa o anndi ɗum taw, mi woyti ka aéroport ɗo tun mi, like, duuɓi téléphone mi noddi mo mi, ah, mi artiraama de, jooni non kon. O immini goɗɗo ko arani lan ka aéroport. Tawi, min no ma ni, woni everything, ni, honno nantel hay avocat ɓe, ka goɗɗo waɗu confiance maɓɓe de âge.